Herkese merhaba. Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için ev yapımı muhteşem bir limonata tarifi paylaştım. Ve bütün sırlarını da bu videoda izleyebilirsiniz. Eğer bu şekilde yaparsanız inanıyorum ki sadece bir defa denedikten sonra her zaman bu tarifi yapacaksınız. Bu yöntemle yapacaksınız. Sizlere %100 lezzet garantisi veriyorum. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada toplamda 1 kilogram limon var. Limonları 2-3 defa yıkadıktan sonra üstünü bir miktar görmüş olduğunuz gibi tuzladım ve ellerimle iyice ovuyorum. Limonları daha iyi temizlemek için hemen 2-3 defa yıkadıktan sonra üstünü tuzladım ve ellerimle bu şekilde güzelce ovuyorum. Lütfen bu işlemi atlamayalım ama bu işlemi de hızlı bir şekilde yapalım ki limon ve tuz birbirine işlemesin diye. Tuzladıktan sonra ellerini iyice ovuşturuyorum. İsterseniz bunu ovuşturma işlemi bittikten sonra hemen akan suda yıkayabilirsiniz. Biliyorsunuz ki limon kabuklarının dışında tabii ki de zirai ilaçlar barınabilir. O yüzden de bu şekilde bir temizlik yapmanızı tavsiye ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde her tarafını ovduktan sonra yine bol suda yıkadım. Artık limon kabuklarını içim rahat bir şekilde rendeleyebilirim. Rendenin en küçük tarafıyla limon kabuklarını rendeliyorum. Buradaki en önemli püf noktası herkesin de bildiği gibi kesinlikle beyazlarını rendelemeyelim. Sadece sarı alanını rendeleyelim. Bu çok önemli. Aksi halde mutlaka limonatalar acı olacaktır. Ben evde sıklıkla limonata yaparım. Yaz mevsiminde, özellikle yaz mevsiminde buzdolabında limonata hiç eksik olmaz. Eğer misafirlerim geliyorsa sabah kahvaltısında da mutlaka limonatayı hazırlarım. Eminim onlarla eğer bu şekilde yaparsanız çok beğenecektir. Bu arada 90 yaşındaki eski bir limonatacı amcayla da tanıştık. O da bana biraz sonraki sırrı verdi. Bu şekilde mutlaka yapın dedi. Biraz sonra detaylı bir şekilde göstereceğim. Gerçekten de çok güzel oluyor. Zaten bir defa denemeniz yeterli olacaktır. Limonların kabuklarını rendeledim ama ben buradaki en önemli detayı sizlere göstermeyi atlamışım. Aslında ben kayıt tuşuna basmıştım ama kayıt etmemiş. Kabuklarını bu şekilde rendeledikten sonra yarım bardak şekerle yaklaşık olarak 2 dakika boyunca bu kabukları ovdum. Böylelikle limonata çiğ olmayacak. Yani kabuklar da şekerle beraber pişmiş olacak. Hem de aroması daha da çok geçmiş olacak. O yüzden lütfen bu işlemi yapmayı unutmayalım. Yani limonların kabuklarıyla yarım bardak şekeri yaklaşık olarak 2 dakika boyunca güzelce ovdum. Bu işlem çok önemlidir. Ve şimdi ben limonları kesiyorum. Bu arada hemen şunu belirtmek istiyorum. Eminim sizler de evinizde yaptığınız zaman, ben de evimde yaptığım zaman bu limonları hemen bir sıkacak yardımıyla suyunu sıkıyorduk. Ancak kesinlikle bunu yapmayın. Bu sırrı bana 90 yaşındaki eski bir limonatıcı verdi. Ellerimle biraz sonra sıkma işlemini sağlayacağım. Böylelikle limonata kesinlikle acı olmayacak hem de çok lezzetli olacak. Ben de daha önceden de limonları bir sıkacak yardımıyla sıkardım. Ancak aradaki farkı da görünce hemen sizlerle paylaşmak istedim. Hemen bir tane dilimlemiş olduğum limonu aldım elime. Görmüş olduğunuz gibi parmaklarımla bası uygulayarak limonun suyunun çıkmasını sağlıyorum. Bu arada hemen şunu belirtmek istiyorum. İşimizi daha çok kolaylaştırmak için biraz sonra ben size göstereceğim. Burada sıkma işlemi yaparken elinizde çekirdekler takılabilir. Onları tek tek ayırmanıza gerek yok. Altına hemen bir süzgeç koyup bütün çekirdeklerin bir yerde birleşmesini sağlayabilirsiniz. Bu işlem hiç gözünüzü korkutmasın. Hem çok yapımı çok zevkli hem de çok kolay oluyor. Eğer limon sıkacağıyla sıkarsanız mutlaka limonatada bir miktar acılık oluyor. O yüzden mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten aradaki farkı göreceksiniz. Sadece 3 veya 4 dakikanın içerisinde limonların bütün suyunu sıktım.
Hemen şimdi güzelce karıştırıp 2 bardak dolusu şeker ilavesi yapacağım. Yarım bardak da şeker limonların kabuklarıyla beraber olmuştum. Toplamda 2,5 bardak toz şeker kullanmış oldum. Şekerlerini de ilave ettikten sonra hemen üstünü kapatıp buzdolabında 2 saat boyunca dinlendireceğim. Ve aradan toplamda 2 saat geçti. Son bir defa güzelce karıştırdıktan sonra artık hemen süzme işlemine geçebilirim. Artık hemen göz kararı ayarlıyorum. Buzdolabından çıkartmış olduğum buz gibi suyla şimdi birleştirip hemen servis yapacağım. Misafirlerim de geldi. Şıpşak hazırladım. Eminim onlar da bu limonataya bayılacaklar. Ben toplamda 3 litre soğuk su kullandım. İsterseniz bunu 4 litreye de çıkartabilirsiniz. Buradaki limonatanın en büyük özelliklerinden bir tanesi şu andaki ilave etmiş olduğum su mutlaka buz gibi soğuk olması gerekiyor. Bu çok önemlidir. Limonatanın lezzetini kaybetmemesi için kesinlikle buz ile servisi önermiyorum. Yine aynı şekilde limonatacı amca da bunu beyan etti. Çünkü buz içine girerse limonatanın lezzeti mutlaka dağılacaktır. O yüzden lütfen buzsuz servis yapalım. Buraya kadar gelen süreçte görmüş olduğunuz gibi sizi yoracak hiçbir şey yok. Açıklamalar kısmında ben yine bu malzemelerin bütün detaylarını tek tek yazacağım. Lütfen tarifini gönül rahatlığıyla deneyin. Muhteşem olacak. Eminim misafirleriniz de çok beğenecektir. Tarifimi ve tekniğimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bu limonata tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.